Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas anang pauluan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Congratulations to us, Marie. Kamaudyanan na. Makapag-internship tan into no may alawas. Wan nga ro, Jenna. Kat iti saan nga agbayag, agturpos tamat laangan iti kolehyo. Kasla kaano lang idi first year college ta. Ita, umadanin ti pa nagturpos ta. Isong agadal ta pa yan na imbag. Iti kasta, maadaan ta iti napintas a masakbayan. Pudno day ta, friend. Kat apaman ang makaturpos ta, mangsapul ta adagos iti trabaho. Tapno alisto ta ang makaurnong para iti napintas ang masakbayan ta. Ay na, nagpintas ka ba ta? Di ta suot mo nga uniforme, Maray Apog. Kas kala maestra. Agyaman nak, Lola. Nalaing amin nga agdait iti uniform dyan na pili mi. Isa na pintas ti uniform ko. Ay na, excited ako iti pa nag-practice teaching ko. Nagan anos ka, iti panagadal mo, Apog. Iti saan nga agbayag, agturpos kan. Iso lalaingam ko ba? Kabayatan di pa nag-practice teaching mo. Wan, Lola. Agyaman akmat iti pa nang padakkelyo kanyak. Da kayo iti day di lolo. No awan kayo lang ata. Ang mga no sa anak kon ang makaadal iti kolehyo. Gaputa na sapa akat nga rod ana ulila kadagiti dadakkel ko. Good morning, BFF. Kastamat kan ka, BFF. Ay na, kunak no maladaw ka na sumangpet. Gaputa itay inawagan ka. Madama, pailaang ti pa nag-makeup mo. Si Kamat. Jakmat itulok amaladawak Isungarod anasapak anagring. Tapno may saganak pa'y tibalon ko. Kan, makapagurnusak mat iti nasaya at Ay, friend, makita mo ka di dyan maestra nga agturong dito'y classroom na ayan ta? Di dyan man o. Wan, iso day ta ti cooperating teacher ta. Ay na, kasla mabainak samot nga agrit kan kwa na. Unay kamatan. Para laag good morning, mabain ka pa imat. Nalipatam samatan timbaga ti supervising instructor tayo, iti orientation, sakbay nga in-deployed data dito'y public school. Halakit din, di ka nagdumog dita, taama ka no makita na kapay ti cooperating teacher ta. Good morning, ma'am. Good morning, madam. Good morning, mat ka na kayo, dear teachers. Welcome dito'y pagadalan. Agyaman kami, madam. Socorro Villarreal tinagan ko. Madam Socorro, kunayo langan kanya. Eh, pasensya kayo, no nalipatak tinagan nyo, Madam Socorro. Maragsakan kami unay ang makamam mo kada kayo. Kastak mo at Madam Marie. Maragsakan akmat ang makaamam mo kada kayo kan Madam Jenna. Apaman amalpas ti flag ceremony, iamam mo kayo mat kadagiti learners tayo. Kan, mangangay tayo iti basit a programa dito'y classroom. Kas panang welcome me kada kayo. Good morning, class. Good morning, madam. Kaya't kung ngayam mo kada kayo dagiti kakadwa tayo ita dito'y classroom. Iso da Madam Marie kan Madam Jenna. Good morning, Madam Jenna. And Madam Marie, nice meeting you. Good morning, Matt. Nice meeting you too. Da Madam Marie kan Madam Jenna. Ket iso dati agbalin akatulungak amang isuro kada kayo. Nukas jay nga adu dagiti school activity show iti regular class. Iso nga agsingsingpet kayo kumakanayon. One? Talaga ang naglaing kayo nga gitara kan agpiano. Ariel, Mark, bili baka talaga kada kayo adol. Oray si kamot, Andrea. Nalaing kamot nga agkanta. Pudnuti ko na ni Ariel, Andrea. Nalaing ka talaga ako manta. Isungarod abilib na giti kabarbaro at teachers tayo dito yung classroom. Gaputa naglalaing tayo kano may papaniti music.
Wen nga rod, Uray makon ko na visually impaired tayo. Kat adamot dagiti talento nga impaay ni Apo Diyos kada tayo. Saan laday ta? Nagasap tayo. Gaputaad da na anos a maestra amang isursuro kada tayo. Ni Ma'am Sukuro. Nasingpet, kan man nakawat. Talaga, Ariel? Ha? Da kayo gayam iti asidagmi, madam. Wen, itay pa'y nga daak ditoy. Iso anang ko amin asaritaan nyo atalo. Mala, umay kayon. Mapan tayo ijay kantina. Tagumatang tayo iti meriendaan nyo. Ay na, nagalisto mo tanti pa naglabas ti oras. Malamgaya man. Madamdamalaang panag-aawi din. Wan nga ron, sapay mapantakan no iji universidad para iti research tayo. Sa bagay, alis tulaan mo ti meeting tayo itay. Iso asaan tayo unay amarabyan iti panagawid tayo. Madam Marie! Ah? Madam Jenna! Nalpas kon ti ipapaaramid yung activity. Sige laang, Andrea. Agsublikan iti tugaw mo. Urayan tayo laang amalpas da Ariel kan Mark. Da kamin tulaangan ti umasidag kada kayo, tapno alaan mi dagiti outputs yo. Kumusta ngay mo? Ti umuna nga aldaw mo iti pagadalan, Maray. Nasisingpot ka di matlang dagiti estudyante yaw. Wan lola, talo a visually impaired dagiti learners may ijay SPED Center. Nasisingpot namat, kastamot tan ti cooperating teacher mi. Nasayahat nga rod no kasta. Kat oray no nasingpot ti cooperating teacher yaw. Aramidin nyo kumalat ti responsibilidad yaw. Iti kasta, saan nga agsakit ti ulo na kada kayaw kani Jenna agayemaw. Wan lola, agsingsingpot kami akanayon ka ni Jenna. Kan may isa, di mi kaya't nga agparikot ti cooperating teacher mi. Kapulahan kada kami. Talaga na anons ni Madam Socorro. Iso pa iti mangkad kadwa kadagiti learners mi, nukas di nga dagatangan da. Itulod na pa ida iti paradaan. Iso nga inspirado mo't dagiti agbalin a teacher. Iti kasta, makatulong damat kadagiti learners with disability. Ariel Barok, tangay saan nakaanasukon ni Lolam Asaling, dito'y kapaylaang balay amaturog. Sa nabale, tadamot pagsukatam dito'y, kan amumatan ni Lolam asyak ti kaduam. Agyamanak, Madam Sukuro. Nakababain pa ikit din kada kayo. Gaputada kayo akanayon ti mga asikaso kanyak, no di nakmasukon ni Lola ije pagadalan. Ken, umanugot kayo pa'y, adito'y balayo ti pagturugak. Awan tinasken a pagpain ang Barok. Saan laang nga estudyante ti pangibilbil ang kada kayo kada Andrea kan Mark. No di kat imbilang kayon kaspudpud no nga anak ko. Nagasatakunay. Gaputada kayo atalo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga estudyante. Oray da kami mat, madam. Nagasat kami mat. Gaputaad da kayo anaanos amang isursuro kada kami. Nang runa, no kasi amarigatan kami iti klase mi iti regular class. No saan aga po kada kayo? Nalabit, saan kami kumamat ang makasirrak iti pagadalan? Isong agyaman kami unay kada kayo, madam. Madam, mabalin ka diti agdamag may papan iti biyakyo? Anya dayta, Ariel. Sige. Saan kayo kadi anak asawa? Oh, Ay, sorry madam. Nonya laditan ti damdamagak. okay laang, Ariel. Juan, kinapudno na. Adda asawa kini. Ngamin sukat na kami iti sabali. Ayan nga iti anak yo, madam. Pimusayan gapo iti aksidente. Na aksidente tinagluganan mi apas. At dadagiti pimusay, kat karaman ti anak ko. Day talaang tayak nakita ti bangkay na. Ha? Ni, apay ngay. Nakapuutak laangan iti kaandak iti ospital. Pinapigsak ti pakinakam ko.
Tapno darasak nga agimbag. Kat sa pulat ti anak ko. Kunayo anatay ti anak yo, madam. Huwag. Inaramid ko ti amin a pamuspusan. Tapno masarakak ko matibangkay na. Ngamjak nasarakan. Aging gaan na ibusan akon iti kwarta. Kat nagsakitak pa yan. Kahit ti asawa yo ngay, madam. Diyo ka di impakamukan kwa na? Saan? Gaputawan mo't bibiyang nakada kami. Ay, madam. Pudno nga ta, api mo sa iti anak yo. Hinaklon ko na kasta. Kat intalag kon iti Diyos ti amin. Ano pod numan anatay ti anak ko. Masapulak ko ti nakaita naman na. Ngamno si bibiyag pa'y. Sapay kumatag sabat tumadlaang tidalan mi. Imbag, tanaka move on kayo idin, madam. Juan, intalag ko ti amin iti Diyos. Kat intuloy ko aragpatan ti kalikagum ko iti biyag. Ti agbalin a maestra. Kahit nabaligi kayo, madam. Kat daytoy abaligi. Ti anak ko ti inspirasyon ko. Nga uray diya ko nakita pa'y. No kasta, ije balay da Ma'am Socorro tinagturungam idi rabii, Ariel? Un Mark, saan na ka nasukon ni Lola? Gaputan na rabyan iti balay ti amo na. Isong ay jayin balay ni Madam Sukuro tinagturugak. Sana all na lang. Ha? Kuma, maulit man ti pan naturog tayo ijabalay da madam. Iti kasta, maramanan tayo manan dagiti agkakaimas aluto na. Ha? Kurak tumot nga minaday tamanen ti kayat mo, Andrea. Agpay sumot ngamin. Naimas ti panaglutluto ni Madam Sukuro. Sayang laeng. Gaputa saan anaadaan iti anak. Nga iso kuma ti as-asikaswan na ita. Saan abali Tadda tayo matatalo. Handa tayo laangan ti ibilang ng anak na. Adto yan ti merienda nga ipagatang mo, Jenna. Idisuklaan dito lamisaan. Thank you, Marie. Ay na. Oh, apay nga umis-isam ka. Anya ti is-isam, ma'am. Dagiti talo a learners tayo Nagmayat da nga minabuybuyan, kabayatan ti panag-iistoryada. May papan ka ni Madam Socorro ti saritaan da. Naturog ka no ngamin ni Ariel ija balay da madam. Gaputa saan ka no anasukon ti lola na. Anya? Una yan ang nagsingpat ni madam. Talaga asaan laang nga estudyante ti pangibilbilangan na kadagiti learners tayo. No di kat kasla pa yan anak na. Ngam amom friend. Naku na ni Andrea nga awan kanugayam ti anak ni madam. Apay nga ta? Saan nga ta? Nakiasawa? Ay, tiyak amo nakababain mo at no agdamag taken kwa na maipapan iti personal life na. Ang mga naipaganan tupay at chismo sa tanga intern na. Jenna, Marie, inton bigat. Kuyugan nyo dagiti learners tayo iti regular class. Umadani nga min ti exam da. Iso amasapul nga agatender da iti klase da. Okay, madam. Da kami ti makaam mo kadagiti learners tayo inton bigat. Naimbaglaangan ta dadalaang iti maymay sa section. Isasaan kami ang marigatan amang kadwa kadakwada. Talaga nga iti maymay sa section ti ayanda. Sipud nang rugida sumrek iti regular class. Isu na laang tanudad duma. Mas kayat dati agistay dito sped center. Nang runa numalpas ti klase da. Kanayon daklat ta sapsapulan. Ay na, nagasat dagiti learners tayo, madam. Gaputa nakaan-anos kayo nga sped teacher da. Kat pagyamanak mat, gaputa da kayo nga student teachers a katulungak. Iso asaan ak unay amarigata na mga assist kadakwada. Nang runa numadanon ti panag-exam.
Ado iti reviewer para iti madanin apa nag-exam. Ha? Talaga mat Kumpleto kay ti reviewer, Andrea. Uray no napaspas ti panag-lecture dagiti teachers tayo iti regular class. Naisurat mo lata dagiti importante ama review. Wan nga rod, sa pa'y nagrigat ti agbrail, no nagalisto ti panag-lecture ti teacher tayo. Isu asaan ako nagsurat no daduma. San abale tadamat ni Andrea pagdawatan ta iti reviewer. Isung awan ti pagdanagan ta, Mark. Uy, abusado kayo Ha? No problem. Ti importante, makatulong ak kada kayo adwa. Sana bale, tano makasursuro tayong agaramat iti computer, saan tayon tun amarigatan nga ag-take note kadag iti discussions. Ato iti allowance mo para itaalawas, Maray, apaw. Agyaman nak lola. Nagado ngamin ti magastos ka dagiti requirements mi. Nagngina ti agpaprint iti portfolio. Talaga akas talaan, apaw. Agaanos ka, taumadan na hindi pa nagturpos mo. Wan nga rod lola. Kat apaman ang makaturpusak, siyak tumatan ti mangyawat iti kwarta kada kayo. Agsarden kayon tumatan nga agtrabaho, tapno saan kayon amabannog. Ay, napigsa, akpay ngagtrabaho, huray bakit akon. Agurnong kakidi para iti bagay. Iti kasta, magatang mo dagiti banag akayat mo agatangan. Ariel, Andrea, Mark, rumwarak bi. Agsingsingpot kayo kuma dito'y classroom, ha? Sige, ma'am. No bilang tagluko-luko dagiti kakadwak. Ibagak adagos kada kayo. Grabe ka mat, Andrea. Nasingpat kami mat Apay kumangay nga agluko ak no bilang. Diyak lakit di kaya timaungtan kada kayo, madam. Malangarudan ang mukmat nasisingpot kayo. Awan da madam yu marikan madam yu adje na ita. Gaputad da kano inasikaso da iti universidad. Iso ada kayo pa'y lang ti mabati ditoy. Sana bale, taimbilin kayo mat kadagiti parents nga asidag ditoy classroom. Nagadumot ng tipila ita dito ospital. Sapay umadanin ti pangal daw. Sigurado nga ur-urayan dakon dagiti estudyante. Gaputa kayat dak akalang lang amangan. Ay, uray no narigat ti agbalin nga sped teacher, naragsakak lagta. Gaputa nasisingpot dagiti learners nga ikam ko. Kan uray no saan da makakita, nalakada makasursuro. Socorro? Alejandro? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para itiradyo ni Dea Yab. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas naragsak dagiti aggayam adda Jenna ken Marie gaputa umadanin ti panagpractice teaching da. Nadanon nga rod ti umunang aldaw a panagpractice teaching da. Kat maragsakan da anak amam mo kan ni Madam Socorro a cooperating teacher da. Kastamot den kadagiti talo a learners da. Adda Mark, Ariel, kan Andrea. Iti sabali a bangir, nagpakada ni Madam Socorro kadagiti talong estudyante. Taadalaeng papanad na. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Estudyante. Dito'y drama tayo, ti masakbayo. Nagadumot din ita ti tao dito ospital. Sapay umadanin ti pangal daw.
Sigurado nga urayan na kun dagiti estudyante. Socorro. Alejandro, Well, siya nga ron. Kumusta ka? nasaya ataklat tamot. Sige, mapanakon. Inton sa marunulaangan ngagpachikapak. Mabit lang. Agsarita ta ko mabit. Ibatan na ka, Alejandro. Awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Kan maysa, ang mga numakita na kapay ti asawam ang makisarsarita kanyak. Katanya pa'y ti makunan. Sige, panawan kan dito. Pangaasim ko masokoro. Oray no italaeng. Ikan na kumay ti gundaway ang makisaritakan ka. Adala kayat kong ibaga. Nagbayag matan ni Madam Socorro iti napanan na. Sapay mabisina kon. Oray siyak nga rod. Mabisinak matan. Amangan mat no nanganan ni Madam itinapanan na. No kastaman bilang. Oh, di mangan tayo matan. Ibaga tayo langan kan ni Madam analpas tayon. Amangan ngamin no adda pay napatag-anapanan na. Isu ang mabayag pay nga agsubli dito pagadalan. Sige, bangan tayo nga rodan. Ado day ti balon ko asidaan. Iso nga ikan kayo mat. Iti kasta, maramanan nyo mat ti luto ni mama. Ita, Alejandro. Anya tinas ka na pagsaritaan ta. Siguradwam laeng anapatag day tabanag. Gaputa agur uray kanyak dagiti estudyantek ije pagadalan. Kayat ko takid daw iti pamakawan ken ka. Gapo iti nararamid ko idagdenden natapay kasagasawa. Amok, nalaos ti guram kanyak. Gaputa namati akadagos ka nagiting bagbaga na hindi mamakan papa. May papankan ka. Saan na aray ta? Idiin ka balay ko pa iti babae akayat na para kanyak. Imbes nga ilaban ko ti pamilya ta. Saan? Daita ka diti makagapo, akayat nak ang makasarita. Tapnula ang ipalagip mo kanyak tinapalabas. Saan? Kayat ka makasarita. Gaputa kayat ko nga ibaga ang aging gaita. Si kapay lang ta ay ayatak. Nagpuskol ti rupam, Alejandro. Kalpasan a pinilim ti babaem, ngamda kami iti anak ta. Ita, ibagam asyak ti ayatam ngaging gaita. Ti kunam ket di, makunkonsensya ka, gapu iti naramid mo. No saan ka kumaanamati kadagiti pamadakas kanyak dagiti dadakkel mo. Nalabit asaan kami kumaapim manaw iti anak ta. Si bibiyag kumapay ngaging gaita. Napadasak kumapay tinagbalin nga inakan ko no saan anatay. Managing bubukod ka, Alejandro. Managing bubukod ka. Ay, agyaman na. Kunaklakit din no ma-incomplete tan iti may sa subject ta, Jenna. Kasanumat ngamin, nagadudag iti requirements tayo. Alpasan na, saan ko pa'y analpas ti may sa portfolio requirement? Ay, ako nakngarod no sandan nga i-extend ti panagipasa iti requirements. Imbaglakit di taman nakaawat ti instructor tayo. Inikanda tayo pa iti 2 weeks a deadline. Tapno malpas tayo dagiti requirements. Agsakiton ti ulo, gapo ka dagiti requirements tayo. Danda ni Jakon mapagsusurot dagiti aramida, friend. Relax ka kadilaan. Basta lakit di aramidam adagos ti portfolio a requirements tayo. Malpas mong tumatlang adagos. Makaangas tanton itinalukay. Ti pagyamanan talangan, nang rugitan ngag practice teaching. Kat iti saan ngag bayag, aggraduar tan tumatan iti kolehyo. Adoy ti impaisagana yu amakan, Sir Alejandro. Sige manang saling. Idisuyulatan di talamisan. Mga anak to inton mo damdama. Sige nga rod, sir. Sir,
Adda nadlaw ko kada kayaw. Anya da ita manang saling. Itay pa'y anak kaulimak kayo. Kan kasla adda na unag apang panunutan yaw. Apay, adda ka di parikot yaw iti trabaho. Awan parikot ko iti trabaho, manang. Adala nalagip ko. Hanggang di kay matanagan. Nasaya at aklat tayo ti trabaho kiti ospital. Andrea, Mark, apay nga ta, ngawan pa'y ni Madam Socorro. Nalpas tayon anangal daw, ngam saan pa asim mangpet. Di ka kadi agdanag, Ariel. Agsublin tumatlaang ni Madam. Si Mang Patsan ni ma'am. Mga konti arimpadak na nga umay dito yung classroom. Good afternoon, class. Good afternoon, Madam. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Kunami lakid din, no saan kayo nagagsubli? Pasensya kayo ang tanabayaganak itinapanak. Nagatidug nga mintipila iti ospital. Ospital tinapanan nyo, Madam? Ay, apay, adda ka di marikrik nayo? Awan, Andrea. Itang amin ti schedule ti regular check-up ko. Iso amasapo lang mapanak iti ospital. Ay, gayam, nangan kayo ka din. Wan madam, pasensya kayon no saan da kayon oray. Katita, nakasagana kami nga klase. Alagarod, agina na aklabit. Kalpasan na, tulungan kayo kadagiti activities yo. Iti kasta, at damat maipasa yung output iti regular class. Lola, mabalin ka di adito'y pala ang balay ang maturog ni Jenna. Masapol namin nga aramidon mi dagiti requirements mi. Iti kasta, malpasan adagos. Ay, katuan apog. Kaano ka di nga umay dito ni Jenna? Ay, iti kasta, makaluto ak iti naimas asidaun tayaw. Inton rabi Lola. Siyak ko mati mapanidji balayda. Ngam, napanunot ko nga awan kadwayo ditoy. Iso nga imbaga klaangan, nga iso ti umay ditoy. Ay na, no maipapaan iti panagiskwela yo kan ni Jenna, ti makagapaw. Ayos laang mat kanyak no matuurog ka iti balayda. Kan maysa, awan mat ti parikot kanyak no agmay-maysa ak dito'y balay. Jakmat kaya tapanawan kayo latang ditoy Lola. Amangan nga minno kalaat nga adda kasapulan nyo. Iso ana saysaya at matlaeng, no adda aklat ta kadwayo dito'y balay. Adak manan dito sigo na balay ni Socorro. Dito iti kanayon ko nga umayan. Tunggal sumarong karaken ko na iti. Iti agayan ayat kami pailang. No apay nga minadyak inlaban ti pamilyami. Naragsak kami kumaitang agdadan na akadwami ti anak mi. Agbabawi akman, naladawan ti amin. Sigurado adin akon ay ayatan ni Socorro. Gapu tadakkel ti basol ko kenkwana. Ken gapu matlakanyak, napukaw ti anak mi. Ariel, apok. Itay pa'y nga agbasbasa ka iti braille. Saan ka kadipay anabannog? Saan mat, Lola? Masapol ko ngamin nga ag-review. Exam ni ngamin intun bigat. Ay, naggagat ka talaga nga agiskwela, apok. Atiw mo pa'y dagiti makakita. Gaputasi ka, nagagat ka nga agadal. Hanggang dagiti daddo mga awan mat diferensya na, ay isuda pa'y ti saan nga agkon-concentrate iti panagiskwela na. Talaga ngamin akayat ko ti makalpas iti panagadal ko, Lola. Kat no mapagasatan aktong agkolehiyo. Kayat kunto mo ti agbalin ang maestro, akas kan ni Madam Socorro, Lola. Siguro, nagasat ti agbalin nga anak ni Madam Socorro, nabilang. Sayang, gaputa saan anaadaan iti anak. Ha? Amuyo ka di, Lola. Nasingpat ni Madam Socorro.
Tunggal maturugak ijay balayda. Kanayon nak nga si Kaswan. Panagrik nak nga rod. Kat kasla iso ti inak. Ngam uray no saan apod-pod no nga inak. Ipatpatag kulat ta. Gaputan na singbat kada kami nga agkakaadalan. Kumusta ti ipapanyo iti universidad, Marie? Nakasari tayo kadi mo lang dagiti instructors, may papan ka dagiti requirements yo? Wan, madam. Nakasarita mi idan, kat in-extend mo ti panagpasam ikadagiti requirements. Ay, kasta talaga ti biyag ti estudyante. Nagasat kayo taaddan technology itapanawan. Ngamda kami idi, talaga amarigrigatan kami. Bilibak nga rod iti determinasyon nyo kasi sped teacher, madam. Gaputa kadkadwaan nyo pa dagiti learners yo tunggal break time kan lunch time. Kan saan laday ta? No saan amasukon ida dagiti parents da, paturugan nyo pa iji balay yo. Talaga ngamin ngayon bilang kun kas anak ko da Ariel, Andrea kan Mark. Gapu iti kasjay nga aramida. Mapunas ti iliw ko iti kakaisuna nga anak ko. Ha? No kasta? Adagayam anak yo, madam? Kunak na may sa kayo abak katabalasang. Ay, hanya mo tanday tayo malablabit ko. Pasensya kayo ako man, madam. Sorry, no nagbalinak mo tan at chismosa. Manang saling, nalpasyo ka din ng iti trabaho yun iti balay. Ay, win, sir. Agdalos kan agluto laang matitrabahwag. Gapot adamot ten dagiti dwapay ababaunan akadwak. Nasayat nga rod nung kasta. Saan kayo unay ngagbannog? Tama nga no agsakit kayo. Apay kami na kayat yung pala tiyang trabaho kas babaunan. Rumbang ko mga aginana kayon. Ay, jak ngamin na irwam nga awan ti araramidag, sir. Isu nga uray no bakit akon. Kayat ko lata ti agtrabaho kas babaunan yaw. Kain, tapno adamayawat ko nga allowance ti apok. Sana balay, tanapigsaak paymat. Kabaelak paymat, sir. Ngam no makarik na kayo ti bannog, agina na kayo manang. Di kayag danag, tadyak kisayan ti sweldo yo. Ungayam, mabalin ka di ako yugan na kay di bodega. Adalang amin sa pulag jay. Sige, sir. Kuyugan kayo nga rod, ijay bodega. Yes, nalpas kong ti exam ko itangal daw. Makaina na matlangan. Nasaya at matanalpas mo ti exam mo, Ariel. Saan pa ilang asyak tinangidictate iti exam mo? Gaputaado nga minti inlepas ko nga accomplishment report. Ayos laang, madam. Adamot ni Madam Jenna, anang ibasa kanya kadagti exam ko. Nimot Madam Marie, tinang pa-exam kada Mark kan Andrea. Anday ko. Ha? Apay ngagsakit matan ti ulo. Maulawak matan, Ariel. Tinasayaat. Agtugaw kayo pa lang, madam. Amangan ngamin numaut balance kayo, kat matumba kayo pa. Aginana kayo pa lang, madam. Sir, anya ka de, ti sapsapulan yaw. Kaapay nga enlukat yo ti dakkel abaks, anak ka ikabilan dagiti kagawaan ti sigod nga asawa yaw. Kayat ko abiro ka na itiladawan mi ka ni Socorro, kan ti anak may manang. Anya? Ay, saan ka di nga agungat ti sigod akadenden na yaw, sir? Awan karbangan ng agungat, kaputa nagsina kamin. Kan may sa, limat Socorro ti talagang asawak. So nga awan bibiyang ti sigod akadentenak. No bilang maamuan na asap sa pulak dagiti ladawan ti asawak kan ti anak mi. Anya ti kunam, Ariel? Maul-ulaw kan agsakit ti ulo ni Madam Socorro? Un Madam Jenna, iso nga imbagakan ko na, nga ginanapay laeng. Madanaganak nga rod ita imbaga na, maul-ulaw, kan agsakit ka no ti ulo na. Iso aday jay, imbaglakid din ata nakadugaw adagos, amang ano nakaturugan. Wen, Ariel,
Nakaturugan ni madam. Kabayatan di pa nagdumog na itilamisaan. Isabayan tayo pa'y laan. Matanaganak, madam. Amangan matnuad da sakit ni Madam Sukuro. Ngam di nalakayat nga ibaga kada tayo. Di ka agdanag. Amangan no nabannog laang ni madam. Iso akas jay tirik nana. Baby, gustuhan. Hindi ka nang sangi. Pasensya ka na. Ngamnas ka na pumanautan ijay balay. Gaputasan na tamad na pag-anano ni Papa. May dumparan di ba sa naglugalan may... Madam Sukuro, agreeing kayo kuma. Madam! Nagtagtaga inapag. Ariel, sa dino ti ayanda Andrea kan Mark. Imunadan ang nagawid, madam. Nilangan Madam Marie kan Madam Jenna tinangitulod kadakwada ije paradaan. Kasta ka di. Ala, urayan talaangan nilolam asaling amang sukon kan ka. Kalpasan na, agawid ak tumatan. Aday ta, Sir Alejandro. Naikabilan dito isa alas dagiti ladawan nyo kan ni Madam Sukuro. Kan di anak yaw. Agawid akmutin Tasuko nagpay ti apo ko, ijay pagadalan. Mabalin ka di? Dito'y ka palang balaya maturog manang. At na kami duty iti hospital inton rabi Tapno ang nakadwa na kiti babaunan dito palay. Sige sir. No day tati kunayaw. Awagak nga rod ni Madam Sukuro. Tapno ibagak, asaan ko ang masukon ti apo ko. Ha? Estudyante ni Socorro ti apo ko manang. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta seryetay o itaalawas ang napauluhan. Estudyante, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para itradyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naklaat ni Madam Sukuro iti pan nakakita na ni Dr. Alejandro iti ospital. Kinid daw nga ron ni Dr. Alejandro nga agsarita da. Iti day tamot lagun daway, nalagip manan ni Madam Sukuro tinapasamak iti kakaisuna nga anak da. Iti may sangal daw, nagpatulong ni Dr. Alejandro kanina na saling ababaunan da, nga isimpada dagiti ladawan ni Madam Sukuro, ganti anak da iti salas ti balay da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Aday ta, Sir Alejandro. Naikabilon dito'y salas dagiti ladawan nyo kan ni Madam Sukuro, kan ti anak yaw. Agawid akmeten, tasukunak pa'y ti apukok ijay pagadalan. Mabalin ka di, adito ka pala ang balaya maturog manang. Ada kaming duty iti hospital inton rabi Tapno adda kanwa nagiti babaunan diti balay. Sige, sir. No kasta ti kunayaw. Awagak pa nga rod ni Madam Sukuro. Tapno ibagak asaan ko ang masukon ti apo ko. Ha? Estudyante ni Socorro ti apo ko manang? Wen sir. Sipod simrak ti apo ko iti sped center ni Madam Sukuro tinangisursuro kan kwa na. Kan uray no addan iti regular class, adalata ni Madam Sukuro, amang 111 kan kwa na.
No kasta, iti Esped Center ti pangisursuruan ni Socorro. Wen, sir. Iso ti maestra dagiti visually impaired students iti public school nga ayan na. Ay, nagagat ni madam. Talaga a determinado iti trabaho na. Iso apagaayat met dagiti estudyante na. Gaputa maisuro na ida ana imbag. Apay ngay, madam. Awan mo ni Lola saling amang sukon kanyak. Nalipatan nan sa mutan ti oras ti panag-aawid dito'y pagadalan. Relax ka lang, Ariel. Ang mga nuumayan dito ni Lola. Ni mat Lolam asaling ti umawawag. Ha? Mabit lang tasong bata ka. Hello, Manang Saling. Hello, madam. Pasensya kayo no italaang nga ibagak kada kayo. Ay saan ko pa ilaang amasukon ni Ariel ita. Gapot ako na nga minti amok, adito yak kano pa ilaang balay da maturog. Adda kano nga min duty na ija ospital. Kasta ka di, Manang. O sige nga, Rod. Ijay pailaang balay ti pagturugan ni Ariel. Tanarigat mat no agmay may salatan ijay balayo. Ay, agyaman naklaunay, madam. Ay, nakababain pa yan kada kayo. Awan parikot, Manang. Maawatak. Gaputa adayukat nga ron ti balayo. Kan may sa awan mat kadwak ijay balay. Iso nga awan parikot nga oray maturog ijay ni Ariel. Nagimas ang tilutluto yung asidaan, Lola. Mabisinak mutan. Talaga ang nagluto ak iti naimas asidaan, Maray, apok. Nakababain mo't itigayim mo no pasig anatang ti ipasangot akan ko, ana. Saan ang napili ti sidaan ni Jenna, Lola? Kinapudno na. Pag-aayat na unay ti pakbot yun. No siya, kayat ko di prito a karne. Gapot naman mano kayo nga agluto iti karne. Iso akaadwom to ti mangan inton madamdama. Gaputa inton bigat. Lamas kan natang tumanan ti ilutok. Ha? Lola Inday, Marie, adakon. Ni, ada ni Jenna. Siya kon ti mangilukat iti daw, Lola. Ituloy yung latan ti agluto. O, adto yan ti gatas mo, Ariel Barok. Inumam sakbay amaturog ka. Agyaman madam. Kumusta matan tirik nayo? Saan ka di nasakit ti ulo yo? Saan kayo ka din maululaw? Medyo nasakit pa ilang ti ulo. Ngam ka ba ilak matan? Nagtumarak matan iti agas kalpasan ti pananganta. Madanagan ngamin itay kada kayo, madam. Kunak no matumba kayo iti nagtugawan nyo. Sapay di kayo matulungan no bilang. Gaputasaan kayo kat nga rod makita. Madam, pasensya kayo lakuman no agdamagak kada kayo. Nang nagkungamin itay, nga ibalbalikas yo ti maipapan iti anak yo. Adda ka di anak yo, madam? Juan Barok, adda anak ko. Iso na laang tapim mo sayan. Anya? Lalaki ti anak ko. No si bibiyag pa'y lakuma. Katawanam laang. Sayang, madam. Saan na narik na ti pamatagyo, kas ina? Kas kanyak? Saan kumat anarik na ti pamatag ti may nga ina? Gaputat nimot ten lola ti kadkadwak ngaging iti panagdakkel ko. Anong mayos laang? Gaputan na singpat ni lola. Ken, adda kayo matapan na kainak, madam. Iswa sa anak unay analiday. Friend, nalpas kon ana edit si portfolio. Mabalin na nga i-print. Uray siyak BFF. Nalpas kumatan ngayon kabil dagiti daduma a pictures iti portfolio. Awanan parikot. Mabalin ta nga rodon ti agipasa inton bigat. Kalpasan ti klase tayo di SPED Center. Makaturturog ako. Awanan ti parikot ta.
Isa mabalintan ti maturog, friend. Sige nga, Rod, friend. Maturog tan. Tamasapa tapay nga agriing inton bigan. Naisayangkat konti operasyon karagiti doa pasyente. Apay nga takas to'y tiriknak. Sa anak ang makaid na. Naalak ti cellphone number ni Socorro kanimanang saling. Kanamuak no sa dino ti pagnanaadan na ita. Kasla kayat ko nga awakan. Makaamuditan. Padasak nga awagan ni Socorro. Kat sapay la kumatasong batan na ti awag ko. Sino nga tati umawag kanyak? No muna takas tuwing oras pa iti panaturog. Sapay nagsakit manan ti ulok. Anay ko. Ikagumakasumbatan ti awag ko iti cellphone. Parang matulungan na kama pa ni ospital. Hello? Hello, Socorro. Apay akas na titimak mo. Akas lang marikrigatan ka. Anyat mapaspasamakan ka. Nagsakit ti ulok. Kasla dya kun kabalan ti sakit na. Anay ko! Magalay. Umayag dito pag nanadami-tamot lang. Ipon ka dito ospital nga ayan ko. Anya? Madam, apa yan? Ano mapaspasamak? Agsakit ka di man ng tiulo yo. Ariel Barok. Diyakon kabalan. Talaga sobrang ti sakit ti ulok. Kasano day to yan, madam? Kasapay diyak kabisado nga aramatag ti cellphone nyo. Madam, adalugan na dimtang. Amangan no isudaytan tinakasari tayo itay. Siyak langin timang sabat kan kuana, madam. Andrea, adda ka di reviewer mo iti Filipino kan English subject tayo? Nalipatak nga imbaga kan kay di kalman nga wanggayam ti reviewer ko. Iso adjak na review ti daddo maa lessons tayo. Adda Mark. Iso na lang ta saan anak ka braille. Adda iti recorder ko. Ipabulot ko langan kan ka. Iti kasta, makapag-review ka pa para it-exam tayo inton malam. Alaman nga Rod, katagyaman ka. Naimbagpay kan ka, tada recorder mo. Ngamsyak, uray cellphone, awan. Gaputawan pa'y kwarta dananang kantatang ko. Regalo day ta kanyak ni Papa Idi. Imbaglaangan taimpalubos dagiti teachers nga ag-record kadagiti discussions. Gaputa saan tayo makita dagiti isursurat da iti blackboard. Man nakaawat dagiti teachers tayo iti regular class tayo. Iso nga okay laeng, no i-record dagiti lessons. Ngam masapul latang agdengeg tayo na imbag kadakwada. Ay na, Ariel Apok. Imbag ta nakita ka adagos dito ospital nga ayan ni Madam Socorro. Pasensya ka na, no itaakla ang anak ka umay. Lola, kumusta nga tan ni madam? Nakasari tayo ka din ti lalaki at timulong kan kuana? Ay, saan pa'y nga rood? Madam ati panangasikaso ni Dr. Alejandro Cancuana. Ay, amangan no inton Madam Damalaang. Maamuan tayo ti sitwasyon na. Doktor Gayam ti maije balay ni madam. Kan kadwa na pa'y ti driver na. Iswa nakasurutak dito ospital. Anay, adaytan ni Dr. Alejandro. Umasidegan dito'y ayanta. Apay ka di akalat nga inawagan nak itay, Marie. Kas ka lang mapukpukaw. Gimatang kami laang mat kada Andrea kan Mark ti lunch tayo. Adanas kan amaamuan nyo. Ha? Anya day ta, madam? Wingag paiso, Madam. Ni Madam Socorro, adda ita iti ospital. Ha? Sigunday ta iti gayam na maestramot laang ditoy. Anya? Apay ka no? Anya tinapasamak? Kalaat ka mo ta nagsakit ti ulo na idirabi
Naimbag ata day mawag kan kwa na. Iso na tulungan dadagos. Sapay ko mga rod, tagimbag adagos ni madam. Sir Alejandro, kumusta ni Madam Socorro? Nayakaran iti si Red. Iso na lang ta nakaturog pa lang aging gaita. Kung gayam, anyay tayong tinagan mo barok. Ariel tinagan ko, doktor. Apay akanayon nga agsakit ti ulo ni madam. Sir, kalaat mo tan ti panagliday manen ti rupayo. Manang saling, Ariel barok. At danadagsa na sakit ni Socorro. Brain cancer. Stage 1. Dahil ta tigapunan no apay akanayon ngagsakit ti ulo na. Anya? Nasayat na nakariing kan Socorro. Kastaunay ti danag mi kan ni Ariel. Tamarigatan ka iti panagsakit ti ulo mi di rabi. Sa dino ti ayan ni Ariel. Imbatim ka di ngagmay say jay balay. Kasanuan na am ti cellphone number kan ti balay ko. Intuludon ti driver ko. Isoda ka ni Manang Saling. Nabayagan ngagtrabaho kanyak kas babaunan ni Manang Saling. Imbaga na no sa dino ti pagnana Adam. Kan inalak matan kan kuha na ti number mo. Kayat ka makasarita. Apo ko nagayam di may sa visually impaired nga estudyante. Kaya't kon ti akawin. Tiyak kayatan dito ospital. Pangaasim tayawin na kun, Alejandro. Sana mabalin. Urayan tapay ti ibaga ti doktor. Nasaysaya at nagyan kapay dito ospital. Iti kasta, maipaay amin na kasapulam. Kumusta nga ta ni Madam Socorro? Saan mo ka di pa nakita nag-online iti messenger na, Marie? Saan pa? Ang mga nood dapay lang, iti ospital. Dandani saan ang makakonsentrate dagiti learners tayo iti exam da. Nang runa ni Ariel. Wan nga rod, friend. Talaga napatag ni Madam kadakwada. Ngamnupay kasta. Inka gumaan dalat nga inlepas ti ag-exam. Kan, nakasaragpay ni Ariel. Uray no nala daw iti sumagmamano a minuto. Uray saan pa lang ang makastrat ni Madam Socorro. Aramay doon talata dagiti responsibilidad ta, kasi student teacher. Tapno awan to ti parikot no agsublin dito'y pagadalan. Ay, apok. Itapay ti panagsangit mo. Ay, husto ko man. Siya ti madandanagan para kan ka. Lola, malidayanak lang amin. Malidayanak itinamwak. Isuman lang ayam. Apirmi ti sakit ti ulo ni Madam Socorro. Tagayam. Ada na nagsinasakit na. Diyak kaya't mapukaw ni Madam, Lola. Apok, agtalak tayo iti Diyos. Agimbag tumatlaan ni Madam Socorro. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Estudyante. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan.
Ti napalabas, saan ang makaidna ni Dr. Alejandro. Gaputa kayat na nga awagan ni Madam Socorro. Inawagan na nga rod daytoy, kat ditaan amuan na apirmiti sakit ti ulo ni Madam Socorro. Napan nga rod daytoy adagos iti balay ni Madam Socorro. Kat impan na adagos iti ospital. Nagdesisyon nga rod ti doktor, nga apaman ang makaruwar iti ospital ni Madam Socorro, kat iawid na iti balay na. Tapno maasikaso na anaimbag. Papagayam, denggan tituloy tesarya tayo itaalawas ang napauluhan. Estudyante. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Kuna ti doktor, ang mabalinan arumwar ni Socorro di ospitalin ton bigat. Kayat ko aditi balay ti pagnaadan na. Iti kasta, maasikaso anaimbag. Ay, nasayaat mo't no kasta, sir. Gaputawan mo't sa bali akadwa na ijebalay na. Kayat ko asulnitan lagi tinagkurangak iti asawak manang. Aramidag ti amin nakabalak. Tapno agimbag lang ni Socorro. Sayang. No si bibiyag kumati anak mi. Sigurado ang naragsak kumamat ita. Gapo ta inutin ang mabukel ti pamilya mi. Oh. Apay akastamat ti panangkitam kanyak manang. Anda ka dinapatag ngay bagam? Kwa, sir. Ay, awan. Ay, awan ti ibagak. Ay, maragsakan unay para kada kayo kan ni Madam Socorro. Gapo ta inutan ang maurnos ti estado yung nga agasawa. Nadalo sa akon to'y silid ni Madam Socorro. Naikabil ko matan ti bedsheet iti kama na. Ay, kayat ko nga ibaga ti kinapudno. Maipapan iti anak dakan ni Sir Alejandro. Iso nalaang tamamakak. Gaputa amangan no ipagarup da akinidnap ko ti anak da. Nga iso ni Ariel. Diyos ko, ikanak ko maitikirad amang ipudno iti amin. Nuan niya at talaga tinapasamak kan ni Ariel, idi maladaga pa'y laeng. Kano kasano, anaipan iti puder ko. Jenna, friend, nagalisto ti panaglabas ti aldawan niya. Kasla kaano lang idinang rugi ti internship ta dito SPED Center. Ita, umadanin amalpas ti panagpractice teaching ta. Talaga nagalisto, friend. Iso na lang, tadyak amon niya ti mariknak ita. Maragsa ka na, gapo ta umadanin ti panagturpos ta. Malidayanak mat, gapo iti kasasad ita ni Madam Socorro. Ay, adagayam na dagsan asakit ni Madam Socorro. Ngam saan la amadlaw, takanayon mo't anasaran tano kas di nga agkakadwa tayo. Sigun iti teacher anang substitute kan kwa na. Nabayag kanon amarikrik na di Madam ti kanayon a panagsakit ti ulo na. Iso na lang ta binaybayan na. Kan nakunanapay kano, ano bilang tamaadaan iti sakit? Saanan nga agpaagas? Gaputawan matan ti makagapo nga agpaagas pa'y. Ay, unay matgaya man ti sasaadon ni Madam Socorro. Iso siguro akas di ti trato na kadagiti estudyante na. Tapno mapunas laang tiliday amarikrik na na. Kastamot ti iliw na, itinagawanan nga anak na. Apay adito'y balay iti nangyagam kanyak Alejandro. Adamot balay ko apag naudak. May mayat no dito'y kan balay ngagnaed. Iti kasta, masikaso ka anaimbag. Ken maipaay amin na kasapulam. Socorro. Amok, ano ti basol ko ken ka? Kada kayo iti anak ta. Kayat ko tagsubli idi kada kayo. Iso na lang tapinangtaan dak da mamaken papa. Nga awan kano ti matawid ko kadagiti sanikuada no sikat ti pilyag.
Kaya't daidi nga agfaila iti annulment. Iti kasta. Maikalay sakon ti babae akayat da para kanyak. Ngam jak imanugot iti day abanag. Gaputa ay ayatan ka. Iso na ngaramid day ti pamuspusan. Tapno agsinatalaang. Kat day chay. Nagden na kami kani Miranda. Ti babae akayat da nga ikalay sakuma. Sa dinong arod itante ayan ni Miranda. Adan di Amerika. Nabayagan na nagsina kami. Sapay kumatay kan nakiti gundaway. Tapno masulnitak nagiti nagkurangak ken ka kas asawa. Ikarik. Saan tan ngagsina Apolos, Socorro. Lola, mabalin ko ka di asarungkaran ni Madam Socorro, enton malpas ti klase. Ay katuan apok. Urayan naktung aron ije pagadalan yaw. Taag diretso tanto ije balay da Dr. Alejandro. Sige, Lola. Manula ang alawas asan ko anak kaduan ni Madam. Mailiwakon kan kwa na. Ipakitak to kan kwa na ti scores ko iti kalkalpas nga exam. Sigurado ang maragsakan dayjay. Gaputan na ipasak amin dagiti exam ko. Apok, sapay lakuma. Taintundong tang ti aldaw. Di nakto ko magurguraan. Ang amnuguraan nakman bilang. Sapay kuma tamapakawan nakto. Ha? Anya ti kayat yu asawan, Lola? Apay kumangay aguraan kayo. Awan mo ti amok abasol yu kanyak. Basta, apok. Pakawanan nak kuma. Igapo tadakkel ti basol ko ken ka. Kastoy gayam ti agusar iti computer. Nagmayat. Al-alis to ti pa nag-take note kadag iti lessons tayo. Wen nga rod, kan mabalin tayo pa'y abasahan dagiti lessons tayo. Gaputadan ti soft copy nga isisend dagiti teachers tayo iti regular class. Nasaya at mat, tanala kayo ang nasursuro ti ag computer. Alis tuyo pa'y ang na-memorize ti panag-type iti keyboard. Nalaing kayo ngamin nga gisuro kan ni Madam Jenna, Madam Marie. Iso ang nasurutan mi adagos. Aday ta ka manan, Andrea. Pasablugan na kami manan. Pudno timbaga ni Andrea, Madam. Nalaing kayo nga gisuro. Iso nga dapay nga gagat kami nga giskwela. Tapno agbalin kamin tumat ang maestro kan maestra kas kada kayo. Kumusta kan, Ariel? Nasaya at mata na panunot mo ti simurot dito balay ni Alejandro. Makalawasan idinaudi akadwa kayo iti pagadalan. Nasaya at aklat tamat, Madam. Imbagak kan ni Lola Saling. Asumuro takkan kwa na, kalpasan ti klase. Gafuta kailiw kayon. Kan uray da Andrea kan Mark. Kanayon da kayo ako mustaan. Kailiw kumatan da Andrea kan Mark. Kailiw kun amangag ti panagkanta kan panagtukarayo iti gitara. Iso na lang. Taamangan no di akon makasubli iti panagisurok. Gaputad damot ang sakit ko. Ha? Madam? Apa yan? Agsangit kamutan. Di naksangitan, Ariel. Gaputa sa anak pa'y anatay. Madam? Agimbag kayo pa'y? Saan ka di? Maagasan pa ito sakit niyo? Juan Barok, ikagumaak paimbag. Katno bilang tamapasamak data. Agsubli ak tumanen iti pagadalan. Tapno adupay dagiti estudyante akas kada kayo ti maisurok nga agbasa. Kan agsurat iti braille. Isu adikan ang liday, Ariel. Sir Alejandro, itay pay laaboy-buyaan nyo da Madam Socorro kan Ariel.
Diyo ka di kayat ti umasidag ka dakwada. Madamdaman ton nga sit ka kidamanang. Talaga kadi nga si dagdirik na da Socorro kan Ariel iti tunggal maysa. Ay, wen sir. Agtawon laeng idi itiliman ni Ariel. Idi pinadas ko nga enroll iti SPED Center. Kabarbarumot idi nga SPED teacher ni Madam Socorro kadag iti visually impaired. Kat iso tinangisuro ken ni Ariel nga agbasa ken agsurat iti braille. Kastagayam. Wen, kat uray no addan iti regular class ni Ariel, kanayon latama pan iti SPED Center. Uray dagiti kaadalan na visually impaired. Kanayon dalatta iti ayan ni Madam Socorro. Ure nung nasaam tinagdalanan na. Nagasat na ti asawak. Gaputat darag ti estudyante na amang ipatpatag ken kuana. Maray, apog. Umadanin, ti panagturpos mo iti kolehiyaw. Anya nga iti plano. Ag-review ak adagos, Lola. Kalpasan na, ag-take ak adagos iti board exam. Kan padasag ti ag-apply iti SPED Center. Nasaya at ano kasta. Sapay ko mga rod na makapasa ka adagos, apog. Tapno stable tumutin at ti trabaho. Sapay ko mga rod, Lola. Kayat ko ti mangisuro iti pagadalan nga ayan mi itang agpractice teaching. Kayat ko atulungan nagiti learners with special needs. Iti kasta, maaddaan damot iti napintas a masakbayan. Adtoyan nagiti agas ato maram, Socorro. Agyamanak iti panangas asikasum kanyak, Alejandro. Pasensya kan no nakadisturbo akon dito'y balay mo. Numabalin agsubli ako man ijay balay. Masasaya at matlaang no dituyan ti pagnadam. Taawan mo't mga sikasukan ka ijay balay mo. Kan may sa awan parikot kanyak no asikaswan ka. Taagasawa tamad. Iso a responsibilidad ko ti mga sikasukan ka itataka sa pulam ti tulong. Ay na, nag-sweet kayo matan kan ni Madam, Dok Alejandro. Naimbaglangan, tada kayo ang mga asikaso kan kuhana. Makaragsakak ti mga sikasukan ni Madam mo, Ariel. Kayat kong amin ngay pariknakin kuhana tinalaos a panagayat ko kas asawa na. Sayang. No si bibiyagla ko mati anak mi. Maragragsakan ko maita. Sigurado ang naragsak ti anak yo, no sa dino man ti ayan na ita. Gaputan na urnos kayon kan ni Madam Socorro. Itay pa'y laakit kitaan ka, Ariel. Umis-isem ka. Anya ka diti is-isemam, apok. Da Madam Socorro kan Sir Alejandro, Lola. May atanak lang amin. Gaputa perme ti panangasikaso ni Sir kan kuhana. Talaga akasta ni Dr. Alejandro kadagiti pasyente na. Ay, nangro na itah kan ni Madam Socorro. Gaputa asawa na kat nga raod. Lola, amuyo ka di? Panagriknak, no kadwak da Sir kan Madam. Kaslasyak ti anak da. Gaputa nasingpat daw na kanyak. Ay, no amom la ko maapok. Sika talaga ti pudpudno nga anak da Sir Alejandro. Lola, adda ka di bagbagayo? Ay, awan, apok. Awan ti ibagbagak. Alakit din. Umay kan ijay seled ta maturugtan. Masa pakapay nga agreeng inton bigat. Ariel, damag ko kanya Lola Saling. Anak arwaren ni Madam Socorro ija ospital. Wen, Andrea. Kat agnanad itan, ije balay ti asawa na. Ay, kasta gayam? Balay ti asawa na. No kasta, at dagayam asawa ni Madam? Wen nga rod,
Awan ngamin tinais-istoryana kada tayo. Adda asawa ni Madam Sukuro. May sa doktor. Ket isu ita ti mangas asikaso kan kuana. Kan adda pay anak daa. Isu na laeng tanatayon. Ay, sayang. Ariel, mabalin ka diti sumarong ka rin balay da madam. Ijay tayo nga diretso. Apaman amalpas ti klase. Mabalin mat. Makigiddan kayo langan kada kami kan ni Lola intun malam. Tapno masarungkaran yumat ni Madam. Wan Madam Jenna, Madam Marie, mapan mi sarungkaran ni Madam Socorro inton malam. Ay, sayang. Gaputa saan kami ang makasurot. Kaya't mi mata na makita ni Madam Socorro. Ada nga minaskin nga ramidan mi sa universidad. Sana bali, Jenna. Mabalinta mo ti sumarungkar kan kwa na inton sumarunong aldaw. Kat kadwatan to man ang dagito'y talo. Isong apaman amalpas ti klase yo, orayan nyo ni Lola Saling, ha? Tapno kadwayon to amapan iji balay da madam. Wan Madam Marie, urayin min tulangan ni Lola Saling dito Sped Center. Sa dino ti papanam Alejandro, nakasukat ka man. Mapanakbid gumatang karag iti agas sa kasapulan. Agsubliak matla dagos. Kasta ka di. Agyaman ako unay iti panangas asikasom kanyak, Alejandro. Kat gapo iti dayta. Kayat ko nga ibagakan ka anapakawan kan. Ken nakasagana akon amang ipaay iti maikadwa agon daway. Tapno maurnos ti estado ta ka sa agasawa. Agpaiso ka di tinangag ko. Napakawan nakon. Saan nakon akagura? Saanan? Gaputan nakita ken nariknak ti panagbaliw mo. Iso anapakawan kan, Alejandro. Agyaman tainik kan nak iti maikadwa agon daway. Tapno makabawi akan ka. Kat ikarik. Saan tan nga agsina Apolos. Ken di kan baybayan. Aramidak ti amin nakabalak. Tapno agimbag ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serya tayo italawas ang napauluhan. Estudyante, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Rigotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdesisyon ni Dr. Alejandro ngagnaeden ni Madam Socorro iti puder na kalpasan ang makaruar iti ospital. Awan nga rod tinaramida ni Madam Socorro, isong ay manugot matlaeng. Iti sabali abangir, napanunot de Andrea kan Mark, apasyaran ni Madam Socorro, kalpasan ti klasida. Dagos da nga rod asimurot, iti panagawid, Danana Saling kan Ariel. Naragsakan nga rod dagiti estudyante, idi nakasarita damanen ti maestrada. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo italawas na napauluhan. Estudyante. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Maragsakan ako unay. Gaputan nakita kayo manan, Andrea. Mark, imbaglakit din ta na panunot yu tinagpasyar dito'y balay. Maragsakan kami mat, madam. Gaputan ang ngagmimanan titimak yo. Kailiw da kayo una yan. Kasla ka ano lang, hindi ba basit tayo pa'y? Nakaan-anos idi kada tayo ni Madam Socorro? Saan ka di? Andrea? Ariel? Win nga rod, Mark. Kanayon nakpay idi nga ubbaan. Nukas di apas pasangitan nak ni Ariel. Anya paspasangitan nga ibagbagamat, Andrea. Luklukwan ka lang mat idi, Gaputa kaslaan si boses mo.
Ala, husto daytan. Amangan numapikon pa'y ni Andrea kat Ah? agsangit manen Ariel. Ala, agpaisaga na akin ni manang saling iti pangrabian tayo. Dito'y kayon amangan. Adto'y ti merienda yo akek, Andrea. Adamot ten juice nga inuman yo. Ay, agyaman kami, Lola Saling. Sige nga, Rod. Panawan kayo pa'y lang dito'y Tagluto ak iti pangrabian tayo. Wan, Lola. Ay, nagdakkel ti nagbaliwan ni Madam Socorro. Nakapsutan ti panagsauna ita. Sana nakas iti sigod akanayon anaragsak. Wan nga rod, Mark. Kaasimat ni Madam. Sapay ko mga rod tagimbagan. Iti kasta, makasublin iti pagadalan. Ikararag tayo iti Diyos. Asapay ko taumatidog pa iti biyag ni Madam Socorro. Marie, friend, nabasam ka din ti chat iti GC tayo iti research? Saan pa, friend? Anya day, Jay? Sigun iti group leader tayo, ada kanon schedule tayo iti final defense. Kumpleto kanon dagiti research panelist tayo. Agpaiso? Ay na, kamaudyanan na. Makapag-final defense tayon, friend. Basit laangan, makagraduar tayon iti kolehiyo. When friend, nalpas matlangan dagiti rigat tayo kas estudyante. Uray nga minumalpas tayo nga ag-internship. Saan tayo lata makaturpos? No saan tayo makapag-final defense? Pudno na ita, friend. Ay na, saan sayang dagiti sakripisyo ni Lola? Kastamot ton dagiti dadakkel mo. Tapno maipayan datalaang itinapintas ang masakbayan. Sige, Sir Alejandro. Isarrak yun, ti kutsiyaw. Mapitlaang, kumusta ni Socorro manang saling? Saan ka rin asimakit ti ulo na? Ay saan mo't, sir? Madama akasarsarita dagiti dua nga estudyante na ije uneg. Simurot da ngamin kada kami ken ni Ariel. Kayat da kano apasyaran ni Madam. Kasta ka di? Sige nga rod manang. Umay ko kitaan ida ija unag. Sige, sir. Apag iso ti isasangpet yaw. Nakaluto kami mutten iti pangrabian tayaw. Aya banda kayon tulaengan no maidasaran dagiti makan ijay kusina. Kastagaya man tinapasamak ije classroom tayo. At agaya man maestra ang nagsubstitute kanya. When Madam, ngam addamat da Madam Jenna, kan Madam Marie, isuda ti kadkadwami. Oh, at nagayam na pintas kang nataer abisita tayo, Socorro. Good evening, sir. Good evening, sir. Good evening. Alejandro, iso dagiti duap ay nga estudyante. Da Mark kan Andrea. Maragsakan ang makaamamo ka na kayo, Mark. Andrea, nasayaat mo na panunot yung apasyaran ni Madam yo. Iti kasta, at dalata makasarsarita na no kas nga daak iti ospital. Apayan, Madam? Madam? Ang sakit manan ti ulo. Mabit lang, ayabak ti driver. Ipanda ka iti ospital. Hello, madam. Naimbag arabi iyo. Nakaawag kayo, mat? Ha? Adda iti ospital ni Madam Socorro? Apay, madam. Anya tinapasamak? Sige, madam. Ipakamok adagos ka ni Jenna ti may papan itinapasamak ka ni Madam Socorro. Ay, unay mo na. Apay, apok. Anya tinapasamak. Takas lamadan danagan ka. Imawag ti sigud ako operating teacher mi, Lola. Kalaat kano asim makit ti ulo ni Madam Socorro. Iso nga adda kano ita iji ospital. Kat unconscious kano ita. Anya, ay kasimot nga rod no kasta. Huwag nga rod, Lola. O sige, taawagak pa ni Jenna.
Ipakamukan ko na ti may papan iti kasasaad ni Madam Socorro. Sir Alejandro, kumusta ni Madam? Nakariing ka din? Saan pa'y barok? Aging gayta. Unconscious pa'y lang. Madanagan ako niti kasasad na. Anya ka diti ko na ti doktor iti sakit na, sir. Masapol ka no ang maopiraan a dagos. Sakbay ako maruti sakit na. Tano saan? Ang mga no saanan ngagpaot ti biyag na. Ariel Barok. Agyaman ako na'y. Tanda ka mangipatpatag ka ni Socorro. Uray nabit pa iti panagamamuta. Nalaganan tiriknakin ka. Kasla ka din nami matlaang ti anak mi. Tunggal makitkita ka. Uray siyak, sir. Nalagaan mo tiriknak kada kayo. Kasla kompleto matan ti pamilyak. Gapo kada kayo kan ni Madam Socorro. Isu ang nagasatak. Gapo tanaam mo kayo kan ni Madam Socorro. Sir Alejandro. Apay ka di nga umawawag ka kanyak idirabi, Marie. Pasensya ka no saan ko ang nasungbatan ti awag mo. Nakaturog ak nga minan. Inawagan nak ni Mrs. Marasigan idirabi. Kunanang ada kano ni Madam Socorro iji ospital. Kat unconscious kano paylaang aging gaita. Anya? Apaman amalpas ti klase ta. Mapantay iji ospital nga yan ni Madam. Tapno makita tamot ti kasasaad na. Friend, ada dagiti daduma ako teachers ni Madam Socorro. Kasarsarita da di lalaki a doktor. Sino nga taday ta doktor? Tinga ta asawa ni Madam? Nalabit aday ta ti asawa na friend. Naistorya kanyak ni Madam Idi, amay sa kano a doktor ti asawa na. Umasidagan kada ta ti doktor. Naimbag nga orasyo, babalasang. Kastamat kada kayo, doktor. Aywan gayam. Siyak ni Jenna. Kat daytoy matkaduhak, iso ni Marie. Da kami dagiti intern students iti pagadalan na pagisursuruan ni Madam Socorro. Nadamag mi tinapasamak kan ko na. Iso nga may kami adagos dito'y ospital. Agyaman na kiti panang sarong karyo ti asawak. Mabalin ka di, ako yung dak amapan iti chapel nga sidag diti ospital. Tulungan dak amang ikararang iti panangimbag ni Socorro. Sige sir, mapantayo nga rodan iti chapel. Diyos ko, adak itali ti sangwanan nyo nga agpakpakasi. Sapay kumat na pagimbagan nyo ni Socorro. Napukawan ti kakaiso ng anak mi. Kadyak kayat amapukaw ko pa iti asawak. Amok, ado tinagkuranga ka ni Socorro. Nagbalinak adakas nga asawa. Gaputa inununak ti kinabaknang nga ipatawid kanyak na iti dadakkel ko. Kat gapoy ti dayta. Nadadael ti pamilyak. No saan ko kumanga inapa ni Socorro iti day ti agundaway. Nalabit a saan apimanaw iti palay. No saan ak kumaanamati karag iti imbagbaga day di mama nga anda sa mali alalaki na. Saan na kumamat ang aksidente iti anak mi. Pangaasim Diyos ko, ikanak pa iti kundaway ang makadinak ti asawak. Ipayam kumapay iti atidog abiyag. Tapnoan ado pa iti matulungan na. Kat mangipaaypay iti inspirasyon kadag iti estudyante na. Sapay kuma, tapat ganyo ti kidaw ko, Diyos ko. Inton bigat ti malam kano amay sayang kat ti operasyon ka ni Madam Socorro. Sigunday ta ka ni Dr. Alejandro. Sapay ko mata na saya at ipagbanagan ti operasyon na. Tapno aging bagmutan. Among friend, adanadlaw ko itay kada Dr. Alejandro kan Ariel. Anya day ta, friend? Kaslag kakaingas da.
Nukit kita ag ida. Kasdala agama. Kinapudno na. Day tamo tinadlaw ko. Iso pirmi ti panang kita kadakwada itay adda tayo iti ospital. Malagip ko lakat nga rod idikad kadwa tayo pailaang ni Madam iti Sped Center. Pirmi ti panangasikaso na kadagiti learners tayo nang runa ka ni Ariel. No saan amasuko ni Lola Saling, paturugan na pa iti balay na. Iso asaan laang nga estudyante ti pangibilbilangan na ka ni Ariel. No di kat pudpudno nga anak. Mark, Ariel, naamuan nyo ka din dagiti grades yun? Wen, Andrea. Insurat itay ni Madam dagiti grades ko iti braille. Uray siya, naamwa akong dagiti grades ko. Nagnangatong agpaiso dagiti grades ko. Iso na lang, tamalid-lid na yanak. Malagip ko lang amin ni Ma'am Socorro. Kanayon na nga ibaga kada tayo, ngagagagat tayo akanayon iti panagadal tayo. Tapno agbali na napintas ti masakbayan tayo. Iso nga oray no awan ni Madam akad kadwa tayo ita. Itultuloy tayo latta ti agadal. Iti kasta, maragsakan intun makariing. Ket ipakita tayon to kankwana dagiti grades tayo. Ta sigurado ang maragsakan dayjay. No makita na napintas ti performance tayo iti pagadalan. Nakaawidan dagiti ng sarungkar kan ni Madam Socorro diti ospital, Sir Alejandro. Madam Damalaeng, agawid kami mutan kan ni Ariel ijabalayaw. Manay Saling, saan ka di asikalaang tinang padakkel ka ni Ariel? Ha? Wen sir. Siya kung tinangay aywan kan ko ana, sipod basit pay. Kaya't yung asawan, saan ang naaywanan dagiti dadakkel na? Daapay, anda ka di napasama ka dakwada? Nagsina ka di dagiti dadakkel na? Ha? Apay ana saludsud yun ay ta, sir. Sungbatam ko mati sa ludsud ko. Anya ka di tinapasamak ka dagiti dadakkel ni Ariel. Taapay nga impaay da kada kayo day ta responsibilidad. Nangag ko itay ti saritaan nyo kan ni Sir Alejandro, Lola. Oray no saan kayo ang makikita? Mariknak, nga dailimlimad yo. Anya ka di at talaga tinapasamak ka dagiti dadakkel ko. Taapay ada kayo laang tinakadkadwak, sipud ubingak. Kwapok. Saan pa'y amabalin amaamuam ita? Ha? Maamuan ti anya. Pangaasiyo kumamat Lola. Tasan kayong agilimod kanyak. San aga puta may saak abulsak. Kat agilimod kayon kanyak. Isu pangaasiyo ka din Lola. Ibagayo kumano anyaman dayta. Sige, apok. Urayan ta ti panagaawid ni Dr. Alejandro dito balayda. Taibagakon kada kayo ti kinapudno. Maipapan iti kinataong. Lola, rumarak ita. Mapan kami agbantay iti ospital. Tawan mo't klase mi ka ni Jenna inton bigata Sabado kat nga rod. Ay, sige nga rod, apok. Alaam nga rod ti tinapay nga adda iti kusina. Iti kasta, saan ka amabisinan? Sige, Lola. Kan nakaluto ak gaya man iti pangrabyan nyo. Tapno saan kayo na marigatan. Nagyaman ak nga rod. Mala. Mapan kayo ni iti ospital. Kat agan-anat kayo, apok. Itataada kayon, Sir Alejandro. Mabalin kayo kadi akasarita kan ni Ariel. Sige manang. Ibagam na anyaman dayta. Nakasaga na kami adumngeg. Sir Alejandro, Ariel, apok, pakawanen dakom no italaeng nga ipudnok kada kayo daytoy. Maawatak no gumura kayo kanyak.
Sir Alejandro, kayat ko nga ibaga, asibibiyag ti anak yo ken ni Madam Socorro. Ket dayta nga anak yo, awan sa bale, nude ni Ariel. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sige man ang saling. Ibagam no nyaman na ita. Nakasagana kami adumngeg ni Ariel. Sir Alejandro, Ariel apok. Pakawanen ko mano italaeng nga ipudnok kada kayo na ito'y. Maawatak no gumura kayo kanyak. Sir Alejandro, kayat ko nga ibaga, asibibiyag ti anak yo ken ni Madam Socorro. Kat dayta nga anak yo, awan sa bale, no din ni Ariel. Ha? Anya? Kasanoan na pasamak na ita manang. Siguro na iti day di mama. May sa ti anak mi kadagiti na eraman anatay iti pan naka-aksidente da idi ka ni Socorro. Saan, sir? Dungag kayo. Taisalaysay ko no anya tinapasamak iti daydi a panawon. Kano kasano, anaipan ni Ariel iti puder ko. Iti lugar me tinakapasamakan ti aksidente ti may sabos a nagluganan da Madam Socorro. Apag isumot idey a naggapuak iti simbaan. Ket kabayatan a magmagnaak nga agawid. Nakitak nga agkakaribuso dagiti tao. Idikwan, inyawat da kanyak ti maysa nga ubeng. Kunak ide no saanen nga agbyag. Gapo taado ti sugat na. Iso nga impan ko adagos iti ospital. Ket dita, nakitak a nakasurat iti lampin na tinagan na. Alejandro Villarreal Jr. Anya. Apay nga rot adi kay nang ramid iti pamuspusan. Tapno sapulan na kami. Sinapsapol kayo, sir. Iso anangaramid ak iti pamuspusan. Tapno laeng makaumayak dito'y syudad. Aging nga adda nakaibaga kanyak. Nga adda makaamam mo kada kayo. Kat insuro na kanyak ti ospital a pagtrab-trabahuan nyo. Kat idinapaanak iti ospital. Ti inayo a doktor ti nakasaritak. Kat nakuna na ayadayok ti ubeng. Gaputa di na kayat a mabukal ti pamilyayo kan ni Madam Socorro. Binayadan nak iti dakkel agatad. Tapno laeng yadayok ti anak yo. Oh. Tsaking pagarup ang maaramid kanyak ni Mama ti kastoy. Siyak pa'y mismo nga anak na. Ulit-ulit agtagkid daw iti pamakawan kada kayo, sir. No maisublik la ko mati amin.
Jakla ko man inaw-awat ti kwarta nga imbayad kanyak, day di mamayo. Di ka mananakan manang. Saan ka akagura? Agyaman akpaiket di ken ka. Gapot na padakkel mo na saya at ti anak mi ken ni Socorro. Apa man na makariing, ipakaammo tayo adagos ken kuan at ti may papaniti daytoy. Sigurado ang maragsakan. Gapot ka maudyanan na. Agdeden na kami mutlangan asang pamilya. Anya ti kunam, Ariel? Si kati anak da Ma'am Socorro kan Dr. Alejandro? Wan Mark. Uray siyak. Kasladyak pa ilang mamati ka dagay tinamuak. Ha? Isumot lagayam an nalag-antirik na kan ni Madam Socorro. Kan kastaunay ti panangas asikaso na kan ka. Tagayam, anak na ka. Naggasat ka matan, Ariel? Agasam? Doktor kan teacher gayam dagiti dadakkel mo. Nagasatak nga agpaiso. Iso na lang. Tano kaano an amwak ti pudpud no akinataok. Kas jemot tan tinapasamak kan ni mama. Aging gaita. Saan pa yan nakariing? Agtalag tayo lang kinihapo Diyos. Agimbag tumot lang ni mamam. Kat no mapasamak na ita, agbalin tumatan anaragsak ti pamilyayo. Kunaktubay kan. Anak talaga ni Sir Alejandro ni Ariel. Gapot agkaruprupa dalauna, ay friend. Nagasat unay ni Ariel. Gaputa na singpot dagiti dadakkel na. Kan maragsakan akmat. Gaputaan mo nang ti kinapudno, maipapan iti kinatao na. Agbalin matlaangan anaragsak ti pamilya ni Madam Socorro. Sapay la ko mga rod, ta successful tinay sayangkat nga operasyon ken kuana. Maamuan tayon to, inton ibaga ni Doc Alejandro, friend. Dayjayan ni Papam, Ariel, apok. Nalpasan ti panagsarita da iti doktor ni mamam. Paumayan diti ay anta. Un nga rod, Lola. Managsaling, Ariel anak. Kumusta, Papa? Anya tinagsaritaan nyo iti doktor anang opera kan ni mama. Good news anak. Successful ti operation ni mamam. Ngam agtultuloy latatiyo umay na diti ospital para iti check up na. Tanda pa lang iti rumbang nga maaramid tapno agtultuloy ti imbag na. Una, kat adda kami amang ikarkararag kan kuana, Papa. Mabalin ka din ti umasidag-itan kan ni mama, Papa. Wen, mayakaran ni mamam iti private room. Isang umay kayo. Mapantayon iti silid gayan na. Socorro, agyaman akta nakariing kan. Alejandro, agyaman na akta si kada gusti nakita. Iti pa nagmulakat ko. Mama, Ay, apok. Inayadam laang ti panangarakok mo kan ni mamam. Amaganoan niya pa iti mapasamak kan kuana. Ay, pasensya kan, Lola. Maragsakan ak lang amin. Gaputan nakariingan ni mama. Mama, kunam kanyak, Ariel. Wen, Socorro, anak ta ni Ariel. Ilaw-lawag kuntukan ka ti amin, apaman amaimbagan ka. Kastagayam tinapasamak iti anak ta. Kalpasan ti pan naka-aksidente, midi. Wen, inikkanday di mamay ti dakalagatad ni Manang Saling. Tapno mayadayo na lang ti anak ta. Kat ti pan naka-aksidente ti gapunan no apay ang nagbalin a bulsak ni Ariel. No amok la kumaakas jay ti mapasamak. Jak la kuman imadayo akadwak ti anak ta. Di mon pabasulan ti bagim. Gaputa di mo met nagayatan ti napasamak. Tinapatag ita, ang diden na tayon. Awanen makalapad iti panang bukal tamanan iti pamilyata.
Jenna, friend, congratulations to us. Nakaturpos tamot langan iti kolehiyo. Kablawan kamot, friend. Agbalin tamot langan na maestra. Finally, nalpasan ti biyag takas estudyante. Anyaman na panubok dagiti mapadasan ta iti trabaho. Mamati akabailan ta no agtalag talakit di iti namarswa. Pudno day tagayam. Ay na, excited ak launa yan nga agtrabaho iti pagadalan nga yan ni Madam Socorro. Ijaya kon nga ag-apply, apaman ang makapasaak iti board exam. Apog, itay pa'y akit kita umday ta cellphone mo. Kasla di ka makaid na. Itaminan arumor ti resulta ti board exam, Lola. Agner-nervyosa. Ang mga no sa anak ang makapasa. No bilang ta saan ka ang makapasa ita. Di padasam tumanan ti agboard exam Nanyangay ti amom no maswerte amton. Sige man langan. Kita akong ti resulta, Lola. Sapay kumarod ta makapasaak. Tapno makapagtrabaho akmutan. Agpaiso, Madam Gina, Madam Marie, dito'y kayo ni Sped Center, amang isuro? Juan Andrea, kanayon na kami na makadua dito eh. Yes! Manayunan manin dagiti teachers tayo. Naragragsak manin dito yung Sped Center. Gaputad da kayon dito madam. Isong agsingsingpot kayo akanayon, ha? Saan may akayat ang madamag anagulo kayo iti klase nyo, iti regular class? Sige kayo, saan da kayo natulungan kadag iti activities yo? Ay, when Madam, talagang agsingsingpot kami. Papaya si kati nagluto, Socorro. Adamat daman ang saling ang mga ramid iti dayta. Saan mo't anatagsan at trabaho ti inaramid ko, Alejandro? Kan may sa, kayat ko laang apagserbihan ti anak ta. Iso abay anak laang ang mga ramid kadagiti banag asaan ko ang naaramid, idi kada kayo. Unmat ngamin, papa. Oray siya. Kailiw kumatan ti panaglutluto ni mama. Talaga, Ariel, anak ko. Makitam, Alejandro. Ayunan nak ti anak ta. Iso abay anak kadilaang apagsirbyan kayo. Alejandro, sigurado akon iti planok. Agsubli akon amang isuro inton umaya pa nagsasarak. Total, nakarecover akmatan iti operation ko. Ala, si kamalangan ti makamo. Amok ang naragsakay ti trabaho. Iso ano anyaman ti makaparagsakan ka, suportaran ka. Agyaman ako unay iti suportam. Awanan ti sapulak pa'y ita. Naragsak akon gaputa kumpleton ti pamilyata. Oresyak, nakaragragsak unay. Kitagyaman kaputay ni kanak iti gundaway, tapno masulnitak dagiti nagkurangak kada kayo iti anak ta. Ipat patig kayo unay nga ginak. Welcome back, Madam Socorro. Maragsakan kami unay. Gaputa nagsubli kayon dito yung Sped Center. Maragsakan akmet ang makakita kada kayo, Ma'am Jenna, Ma'am Marie. Ni Madam Mat, kasla sa anak ana iruam iti mam nga awag yo kanya. Rumbang laeng amam tiyawag ko kada kayo. Gaputapada kayo matan a maestra. Kasla kaano laeng idi agprak-practice teaching kayo. Ita, natungpal yon ti arapapyo. Gaputa nagagat kayo idi estudyante kayo pailang. Ken kinabaalan nyo dagiti panubok iti panagadalyo. Mama, papa, itata senior high school akon. Kaya't kulat ko mga agadal iti pangisursuruan nyo, mama. Total, mayat mo ti panangisuro dagiti mama istrayjay. Si kalata ti makaammo, Ariel, anak. Noan niya ti ammo mapagsayaatan. Adda kami latta dito'y kin ni papam amang suportakan ka.
Wen, husto ti ko na ni mamami ho. Si susuporta kami ti amin na pagayatam. Nulakit di ta makatulong ken ka para tinapintas sa masakbayam. Lola, nagsweldo akon itaabulan. Alaan nyo dahi ti akwarta. Tapno adamot iduldulin nyo. Hagyaman ako, nay, apog. Nga, saan kamot nga obligado ang mangyawat kanya kiti kwarta? Agurnong kakitday. Tapno maituloy ti arapaap mo nga agmasteral. Sa bali la tamot ti urnong ko, Lola. Inlasin ko at talaga dahi ta akwarta para kada kayo. Tapno ada paggatang nyo kadagiti masapsapul yo. Iso nga alain nyo daytan, Lola. Congratulations, Mama! Agasam, na-awardan kayo iti outstanding teacher. Proud ako na kada kayo, Mama. Agyaman na, Ariel, iho. Jak ninamnama da ito yung award ko. Deserve mo na itang award. Gaputa makita at talaga ti determinasyon mo iti trabaho. Ken, gapo iti dayta determinasyon nyo. Adun dagiti na paggraduaryo a visually impaired. Iso nga into nagkolehiyo Manghalak tumat iti kurso nga special needs education. Tapno makatulong akmat kadagiti estudyante apadak, asaan ang makakita. Da kayo ti inspirasyon ko. Tapno matungpal ko daytang arapaap ko, Mama, Papa. Ala, kat adda kabilatan ito'y para ken ka, anak ko. Nagsaya atan ti arapaap mo, iho. Suportaran na ka iti dayta. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Estudyante. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada. Mary Ann Nalica, Mary Jane Castro, Teresa Calay, Virgie Paclay, Emily Calica, Roger Ramirez, Jonah Ributazo, kanto'y pagayam yu, Jofer Anas Basit. Insurat parit radyo ni Dea Yap. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.